40. Sachez donc, hommes frères, que c'est par lui que le pardon, il parle de Jésus, par lui donc, le pardon des péchés vous est annoncé et que quiconque croit est justifié par lui de toutes les choses dont vous ne pouvez être justifiés par la loi de Moïse. Ainsi, prenez garde qu'il ne vous arrive ce qui est dit dans les prophètes. Donc, je m'arrête là. Vi sia dunque noto, fratelli, che per mezzo di lui vi è annunciato il perdono dei peccati e per mezzo di lui chiunque crede è giustificato di tutte le cose delle quali voi non avete potuto essere giustificati mediante la legge di Mosè. Guardate dunque che non vi accada ciò che è detto nei profeti. Vous allez vous tenir debout Ci alziamo in piedi, fratelli e par sorelle, respect de la parole de Dieu in onore alla parola di Dio. et je vais prier le Seigneur. Prego il Signore. Nous te disons merci pour ta parole ce soir. Padre, ti ringraziamo per la tua parola stasera. Nous ne sommes rien devant toi, Seigneur. Noi non siamo nulla davanti Nous a avons te. besoin de tes instructions pour notre salut. Abbiamo bisogno delle tue istruzioni per la nostra salvezza. Et merci pour l'occasion que tu nous donnes ce soir pour apporter ta parole. Grazie per l'opportunità che ci concedi per portare la tua parola. Bénis-la Benedicila et qu'elle nous dise quelque chose e fai in modo che essa ci doni le istruzioni che vengono da te pour notre salut. per la nostra Bénis salvezza. ton peuple Benedici il tuo au popolo nom de Jésus. nel nome di Gesù. Amen. Amen. Veuillez vous asseoir. Accomodiamoci. Je disais que j'allais parler de la justification. Stavo dicendo che parlerò della giustificazione. Paul et Barnabas ont été envoyés en mission et ils se sont trouvés dans une ville qu'on appelle Antioche de Pisidie. Et c'est là, Paul est entré dans une synagogue et il a trouvé des Juifs et il a commencé à expliquer le salut en Jésus-Christ et qui se repose sur la justification par la foi. Paolo e Barnaba sono stati mandati in missione, si sono ritrovati in questa città che si chiama Pisidia, sono entrati in una sinagoga e hanno iniziato a parlare a proposito di questo argomento, cioè la giustificazione. Or, quand on rentre dans la synagogue ou bien quand on va dans la synagogue, généralement ce sont les Juifs qui sont là et qui prient Dieu. Di solito quando si va nella sinagoga ci si trova i giudei che sono lì a pregare il Signore. Mais qui s'appuient sur la loi de Moïse. Però hanno come riferimento la legge di Mosè. La loi de Moïse avec la justification par le sang des animaux. E la legge di Mosè parlava della la giustificazione tramite il sangue degli animali. Si tu as commis un péché, Se hai commesso un peccato, pour que ce péché-là soit pardonné, per fare in modo che questo peccato ou bien, sia pour que, ou perdonato, bien pour que ce péché-là soit couvert, per fare in modo che questo peccato sia coperto, il faut tuer un animal. bisognava ammazzare un animale. Ça dépend de la portée du péché. E dipendeva anche dalla gravità del Tu peccato. tues un animal Ammazzi un animale et puis avec son sang, e poi con il suo on fait sangue le sacrifice si fa l'offerta et puis ton péché est couvert. e poi il tuo peccato è coperto. Et c'est dans ça que les Juifs sont normalement. E i giudei si appoggiano, si trovano in questa legge anche al dì di oggi. Mais en réalité, quand on croit en Jésus-Christ, Però quando si crede in Gesù Cristo, les données changent. cambiano Les données changent. comment on dit les données? C'est-à-dire les comportements changent, quoi. Cambia la legge. Alors donc, le Seigneur est différent, son sang est différent du sang des animaux. Perché il sangue di Gesù Cristo è diverso dal sangue degli animali. Mais l'homme, quel que soit, l'homme a il a des pensées de justification. Il a des comportements pour se justifier. E a volte l'uomo tende a giustificarsi anche quando commette qualche peccato. Et la justification, c'est l'action de justifier quelqu'un d'autre qui est coupable. Toi, tu poses une action pour innocenter le coupable, pour justifier le pécheur. La giustificazione è questo atto che si pone per sciogliere, per liberare colui che è colpevole, L'homme pense per que discolparlo. l'homme a des pratiques pour sa justification. L'uomo ha tante pratiche per discolparsi. Même aujourd'hui encore, il y a des gens dans certaines religions
ils utilisent peut-être les chapelets, des moyens religieux, des objets religieux qu'ils utilisent pour leur justification. Anche oggi in diverse religioni le persone hanno dei mezzi che usano per la loro Il y a giustificazione. des gens qui ont des petits crucifix dans leur sac pour leur permettre d'être justifiés devant Dieu. Alcune persone camminano con un piccolo crocifisso nella tasca o nella borsa e tramite questo piccolo crocifisso si sentono giustificati davanti a Dio. Je suis parti à Vercelli, j'ai trouvé un Italien. Sono stato a Vercelli, ho trovato uno Il avait un bureau dans le sous-sol. che aveva un ufficio nel sottosuolo Et puis, on faisait la location d'un bâtiment. e stavamo affittando un locale lì Et il m'a invité à descendre en bas. Comme il a vu que je suis pasteur, il m'a invité donc dans son bureau du sous-sol. e mi ha invitato in questo locale nel sottosuolo Et il m'a présenté 1000 croix. e mi ha fatto vedere diversi crocifissi. Il y a les croix de cette dimension-là. C'erano dei Il y a crocifissi des croix de moyenne dimension. da 1 metro, di mezzo Et il y a e piccolini. il y a des petites croix de cette dimension. Ce n'erano di diverse dimensioni Et il y en a beaucoup de croix comme ça. e ce n'erano diverse, Il m'en a préparé jusqu'à 1000. circa Il m'a un migliaio, présenté jusqu'à 1000 croix. un migliaio di crocifissi. Je ne peux pas le décourager. E non volevo scoraggiarlo. Je lui ai dit, ce que tu as là, c'est pas mauvais. Gli ho detto tutto quello che hai non è sbagliato, non Sì. è cattivo. C'est même pas mauvais. Non è cattivo, non è sbagliato. Mais c'est pas ça qui peut te sauver. Però non è quello che ti può salvare. Jésus que tu vois à la croix là, Gesù che vedi sulla croce, il faut que lui soit dans ton cœur. bisogna che si trovi nel tuo cuore. C'est ça qui te sauve. Questo è ciò che ti salva. Donc les gens ont des moyens pour se justifier. Quindi le persone hanno dei mezzi sui quali si appoggiano per Dans giustificarsi. d'autres religions, quand tu y vas, il y a des gens qui ont de l'eau pour laver les mains, hein, et puis ils lavent les oreilles, derrière les oreilles. Vous pouvez les imaginer. In alcune religioni ci sono delle persone che si giustificano lavandosi con l'acqua, lavano dietro alle orecchie. Je ne vais pas dire le nom des Potete religions immaginare già di chi sto pour ne pas parlando. choquer les sensibilités. Non voglio scioccare nessuno, Mais vous êtes sans ignorer que ce que je dis là, vous comprenez aisément. però capite ciò di cui sto parlando. Ils ont de l'eau pour nettoyer les oreilles. Spesse volte si lavano D'autres lavent les mains. 5 volte D'autres al lavent les giorno. pieds. Si lavano le mani, Pour- si lavano i piedi Pour eux, tous ces moyens-là, c'est pour se justifier. e fanno tutto ciò per apparire giusti davanti a Dio. Non, l'homme, malgré les moyens que l'homme utilise, il ne peut pas se justifier lui-même. Con tutti i mezzi che l'uomo usa, l'uomo non può giustificare se stesso. L'homme, quel que soit ce qu'il est, il ne peut pas, à partir de ses propres affaires, de ses propres moyens, se justifier. L'uomo non può giustificare se stesso con quello che possiede. Aucun homme sur la terre ici ne peut être justifié par ses propres moyens de justification. Nessun uomo sulla faccia della terra Alléluia. può farlo. Aucun homme sur la terre ici ne peut utiliser les moyens religieux pour se justifier lui-même. Nemmeno tramite i mezzi che ci offre la religione. Ce qui peut justifier, c'est le sang de Jésus-Christ. L'unica cosa che giustifica l'uomo è il sangue di Gesù Et c'est Cristo. parce que l'homme ne peut pas se justifier que Dieu a envoyé Jésus-Christ. Ed è proprio per il fatto che l'uomo non può C'est giustificarsi parce que l'homme ne peut pas se che justifier Dio ha mandato Gesù Cristo. que Jésus-Christ est descendu du ciel et il est venu vers nous. E per il fatto che l'uomo è incapace di giustificare se stesso, che Sino- Gesù è sceso dal Si nos cielo. propres moyens pouvaient nous justifier, Jésus n'allait pas venir. Se potessimo farlo, Gesù non sarebbe venuto. Si l'homme pouvait se justifier lui-même, Jésus-Christ n'allait pas venir mourir à la croix du calvaire. Se l'uomo potesse giustificare se stesso, Gesù non sarebbe morto alla croce Vous del ne pouvez pas Calvario. vous justifier vous-même. Non puoi giustificare te Je ne peux stesso. pas me justifier moi-même. Non posso giustificare Lui me ne peut pas stesso se justifier lui-même. e nemmeno lui può Le monde giustificare ne se peut pas stesso. se justifier lui-même. È impossibile pure al mondo. L'Italie ne peut pas se justifier elle-même. Non parliamo dell'Italia, L'Afrique ne peut pas se justifier elle-même. nemmeno un continente, La fratelli. seule L'Africa. personne qui a accompli un sacrifice pour justifier l'être humain, c'est la croix, c'est le Seigneur Jésus-Christ qui est mort à la croix du Calvaire. L'unica persona che ha posto un atto per giustificare l'umanità è il Signore Gesù Cristo alla croce. Donc c'est pour te justifier que Jésus est venu. Quindi è per giustificarti che Nous sommes- Gesù è venuto. En dehors de Jésus, l'homme est condamné. All'infuori di Gesù c'è una condanna che rimane sul capo En dehors de dell'uomo. Jésus, l'homme ne peut pas être sauvé. All'infuori di Gesù l'uomo non può essere salvato. Et c'est ce que Paul explique dans la synagogue des Juifs.
Ed è quello che Paolo sta spiegando ai giudei. Pour amener les Juifs des sacrifices des animaux au sacrifice de la croix, au sacrifice de Jésus-Christ. Per fare in modo che i giudei abbandonino i sacrifici degli animali e si ritornano verso il sacrificio della croce di Gesù Et Cristo. que depuis que Jésus-Christ est venu, le salut s'obtient maintenant par la croix et non pas par les animaux. Per far loro comprendere che da quando Gesù Cristo è venuto, la salvezza si ottiene tramite l'opera della croce. Alors ce soir, Quindi stasera ta justification se trouve en Jésus-Christ. la tua giustificazione si trova in Gesù Cristo. Alléluia. Amen. Et c'est pourquoi Jésus est venu. Questo è il motivo per cui Gesù è venuto. Mais cette justification ne peut pas prendre en compte tout le monde. Però questa giustificazione non può curarsi di chiunque. Ça ne peut pas prendre en compte tout le monde. Non può curarsi di chiunque. Parce que ça dépend de celui qui croit. Perché dipende dalla fede di colui che si avvicina. La justification, le sacrifice de Jésus-Christ est là. C'est ce sacrifice qui justifie l'être humain. Il sacrificio di Gesù Cristo è presente ed è ciò che giustifica l'essere umano. Mais c'est celui qui croit en lui. Però sta a colui che crede, Celui qui donne sa vie à Jésus. colui che dona la sua vita a Gesù, Celui qui se convertit à Jésus. colui che si converte, si Celui qui ravvede, donne son cœur à Jésus. colui che dona il proprio cuore a Celui qui Gesù, donne sa vie à Jésus. colui che dona la sua vita a C'est lui Gesù. qui reçoit cette justification par la foi. È lui che riceve questa giustificazione per fede. Alléluia. Comme nous ne pouvons pas nous sauver Visto che non possiamo salvarci et que Jésus-Christ a donné sa vie à la croix, e che Gesù Cristo ha donato la sua c'est vita alla quand nous nous croce, approchons de lui è solo quando ci avviciniamo a lui que nous sommes justifiés. che noi siamo giustificati. Si tu crois en Jésus ce soir, Se credi in Gesù stasera, tu es justifié. sei giustificato. Le Seigneur te pardonne. Il Signore ti Il perdona. pardonne ton péché. Perdona il tuo peccato, Quel que soit le péché que tu as commis, qualunque sia il peccato che hai commesso, quelles que soient les fautes que tu as commis, qualunque siano gli errori che hai en commesso. croyant en Jésus-Christ, Se credi in les Gesù péchés Cristo, que tu as commis avant, i peccati che hai commesso nel passato, qu'ils soient 1000 péchés, sia che essi siano 1000, qu'ils soient 10 000 péchés, sia che siano 10.000, qu'ils soient 1 million de péchés, siano 1 milione, le sang de Jésus-Christ est capable d'effacer tous ces péchés-là. il sangue di Gesù è capace di cancellare tutti quei peccati là. Alléluia. Amen. Le sang de Jésus-Christ est capable d'ôter tous ces péchés-là. Il sangue di Gesù è capace di cancellare tutti quei peccati là. Ça, ce que je dis là, c'est vrai, mes amis. Questo che vi sto dicendo è la verità. Le sacrifice de Jésus, Il sacrificio di Gesù c'est un grand sacrifice. è un grande sacrificio. C'est une grande opération de È justification. una grande operazione di Mais c'est giustificazione. celui qui croit en lui. Però è colui che crede in lui, C'est lui qui est justifié. è colui che è De giustificato. sorte que les péchés que tu as commis avant, In modo che i peccati che hai commesso nel passato, Dieu efface ça. Dio li Le cancella. sang de Jésus-Christ efface tout cela. Il sangue di Gesù cancella tutto quello. Et c'est pour ça que Jésus-Christ est venu. Per questo motivo Gesù Cristo è venuto. Alléluia. Amen. Que Dieu vous bénisse. Dio vi benedica. Maintenant, quand Jésus-Christ te pardonne, Quando Gesù ti perdona, quand Jésus-Christ te justifie, quando Gesù ti giustifica, cela se sent dans le cœur. questo lo risenti nel tuo cuore. On voit ça dans la vie. Si vede nella propria vita. Quand tu te convertis à Jésus Quando ti converti a et qu'il Cristo t'a justifié e che Gesù ti par son giustifica sang et par sa mort, par son sang et par sa résurrection, tramite il suo sangue e la sua risurrezione, c'est pas quelque chose qu'on dit comme ça superficiellement. non è qualcosa si dice così in modo superficiale. C'est pas un discours qu'on donne. Non è un discorso che Mais si il y a une fa, preuve qu'on est justifié, ça est dans le cœur. ma c'è una prova interna nel proprio cuore che siamo giustificati. Celui qui est justifié, il le sent. Chiunque è giustificato lo sente dentro Il di sé. sent la présence de Dieu en lui. Sente la presenza di Dio in lui. Il sent cette justification en lui. Sente questa giustificazione in lui. Il sent le Saint-Esprit dans sa vie. Sente lo Spirito Santo di Dio C'est nella comme, propria un vita. cachet que Dieu a mis sur la personne. È come un sigillo che Dio mette su una persona. C'est comme un cachet que Dieu a placé dans la vie de la personne. È come un timbro che Dio mette nella vita di una persona. Et cette justification qui est en nous qu'on sent, ça produit des effets. E questa giustificazione che sentiamo in noi produce degli effetti all'esterno. On sent que notre vie d'avant là, ce n'est plus la même vie qu'on mène. Si può vedere anche noi stessi che la vita di prima non è la stessa vita che On viviamo. sent que les péchés qu'on commettait avant là, on n'a plus la force de les commettre. Non ci sentiamo più attratti dai peccati di una volta. La mauvaise vie qu'on menait avant, on sent que cette vie là, on la mène plus. La vita peccaminosa di prima noi non la viviamo più.
Si tu étais un fumeur, à un moment donné, toi-même, tu arrêtes de toi-même. Se eri preso, eri un fumatore, a un certo momento vedi, abbandoni la sigaretta senza fare nessun sforzo. Si tu es un coureur de jupons, c'est-à-dire si tu es un chercheur de femmes, cela là, la justification entre en toi, ça te donne la force de fuir le mal, ça te donne la force de fuir le péché. Se sei uno che va dietro alle donne, la giustificazione ti dà di vivere la santificazione, di stare lontano a tutto ciò che non glorifica Et c'est il ça Signore. qui fait que entre celui qui est justifié et celui qui n'est pas justifié, il y a une grande différence. E questo fa in modo che ci sia una grande differenza fra colui che è giustificato e colui che non lo è. Celui qui croit en Jésus-Christ Colui che crede in Gesù et Cristo qui reçoit le sceau du e Saint-Esprit che riceve il sigillo dello et qui Spirito reçoit Santo cette justification en lui, e che riceve la la giustificazione in sé, justification produit un changement dans sa vie. la giustificazione produce un cambiamento radicale nella sua vita. Produit une vie nouvelle dans sa vie. Produce la vita di Dio in quella Et persona. cette vie-là, celui qui ne connaît pas Jésus-Christ, il ne la voit pas. E questa vita nuova, colui che non conosce Gesù non la vede. C'est ça qui fait la différence entre les vrais croyants et les gens qui ne connaissent pas Dieu. E questo è ciò che fa la differenza tra i veri credenti e coloro che non conoscono Dio. Mais si Jésus t'a justifié, c'est pas quelque chose qu'on cache. Se sei stato giustificato da Gesù Cristo, non è una cosa da nascondere. On voit ça. Anche gli altri lo Les gens du monde même notano. voient ça. Anche quelli del mondo, quelli che non conoscono Dio, Et lo notano. toi-même, tu vois ça en toi. E tu stesso per primo lo vedi, lo vivi. C'est une nouvelle vie. È una vita nuova. C'est un nouveau comportement. È un nuovo modo di comportarsi. C'est une nouvelle attitude. È un nuovo modo di Une essere. nouvelle façon de parler. È un nuovo modo di Une parlare. nouvelle façon de marcher. È un nuovo modo di camminare. Une nouvelle façon de conduite. È un nuovo modo di essere. Une nouvelle façon de vivre. È una nuova vita. Et c'est visible. E si può notare, si C'est può c'est vedere. palpable, c'est È visible. palpabile, si Tout può le, tout le toccare. monde voit ça. Tutti lo vedono Si e testimoniano. Si tu es dans un quartier Se vivi in un quartiere et que tu as reçu la justification e che hai ricevuto la et qu'elle a giustificazione produit un changement en toi, e questa giustificazione ha prodotto un cambiamento in te, les gens qui sont dans ton quartier, ils savent ça. quelli del tuo quartiere lo sanno, Dans ta famille, lo notano. dans ta famille, Nella tua famiglia les gens savent ça. la gente lo nota, Les gens, ils voient ça. la gente lo vede. Si tu vas au travail, Se vai al lavoro, dans ton travail, nel tuo posto di lavoro, les gens qui sont au travail, ils voient ça. i tuoi colleghi lo notano, Ils voient que maintenant, tu as un autre comportement qui est différent de leur comportement. vedono che sei cambiato, è successo qualcosa. Tu mènes une autre vie qui est différente de leur vie. Non sei più quello di prima. Tu as une autre façon de marcher qui est différente de leur façon de marcher. Hai un altro modo di fare che è diverso dal loro. C'est la justification. Questo è il prodotto della Et c'est giustificazione. ce que Jésus-Christ a produit dans notre vie. Ed è quello che Gesù Cristo ha prodotto nella nostra vita. Moi, avant de me convertir, Prima di convertirmi, j'ai tissé amitié avec une jeune fille. ero amico di una giovane ragazza. J'étais encore jeune. Ero giovane, J'étais même pas jeune, j'étais adolescent. ero adolescente. Elle et moi, on va à l'école. Lei e io andavamo nella stessa scuola Et en quittant l'école, e quando lasciavamo la scuola j'avais, je crois, 13 ans, quelque chose comme ça. avevo circa 12 13 ans, anni, 13 ans. 12-13 Je anni m'intéressais déjà à la femme. e mi interessavo già alle donne. Et je cause avec elle, E parlavo con lei, je la fréquente. le frequentavo Et vous savez tout ce qu'on peut faire. e voi sapete tutto quello che si può fare. Voilà que je suis parti à une réunion du soir. Poi sono andato in chiesa a una riunione della sera. Les gens ont prêché l'évangile. Le persone hanno predicato l'Evangelo. L'église était dirigée par les Américains, les pasteurs américains. A quel tempo c'erano i pastori missionari americani in Costa d'Avorio. Et ce soir-là, je me suis donné au Seigneur. E quella sera ho accettato Gesù nel mio Et cuore. depuis ce temps-là, E fin da quel momento la fille là, je l'ai abandonnée. ho abbandonato quella ragazza lì. Je l'ai laissée. L'ho lasciata. Elle m'a rendu visite. Lei mi ha cercato, Elle est venue dans mon quartier. è venuta a trovarmi, Elle est rentrée dans ma maison. è venuta a casa nostra Et puis je lui ai demandé, e poi gli ho chiesto qu'est-ce que tu es venu chercher? che cosa sei venuta a fare. Elle dit non, comme je t'ai vu, c'est quoi je suis venu? E lei ha detto, siccome ti ho visto per quello sono venuto. Ah, mais quand elle dit ça, je sais ce que ça veut dire. E quando lei ha detto così, anch'io sapevo ciò che voleva dire. Rapidement, Velocemente, rapidement, velocemente, je lui ai dit, gli ho detto, maintenant là, adesso
Je connais Jésus-Christ. Conosco Gesù Cristo. Je me suis converti. Mi sono convertito. J'appartiens à Dieu. Appartengo a Dio. Pour lui dire que ce qu'on faisait avant là, je ne suis plus dedans. Un modo di dirle, di farla comprendere che quello che facevamo prima, io non mi ci trovo più. Quand on se convertit, ça fait une production. Quando ci si converte, la conversione produce qualcosa. La giustification a une production. La giustificazione produce La qualcosa. justification a des effets. La giustificazione ha degli effetti. Ça a de l'influence sur la personne. Questo porta una certa influenza sulla nostra Qui persona l'amène à marcher autrement. e ti porta a camminare diversamente. Et qui lui fait la différence entre lui et les inconvertis. E in questo si vede la differenza fra te e coloro che non conoscono il Signore. Mais si tu ne marches pas différemment, Se non c'è differenza, se non cammini diversamente, quand tu étais païen, ce que tu étais, toi-même tu sais. tu stesso sai quello che eri prima di conoscere il Signore. Quand tu ne connaissais pas le Seigneur, tu sais comment tu marchais. Lo sai come camminavi quando non conoscevi il Signore. Alors si tu dis que tu connais Jésus-Christ, Adesso dici di conoscere Gesù Cristo. si tu dis que tu appartiens à Jésus-Christ, Dici di appartenere a Gesù Cristo. si tu dis que tu es justifié, Dici di essere et giustificato. que ce que tu étais avant n'est pas changé, Però ciò che eri prima non è cambiato. ta façon de marcher n'a pas changé, Il tuo modo di camminare non è ta cambiato. conduite n'a pas changé, Il tuo comportamento non è cambiato. mais là tu n'es pas justifié. Si può notare tramite questo che non sei giustificato. C'est ça. C'est la vérité. Questa è la verità. La justification amène des preuves. La giustificazione porta delle prove. Et c'est des preuves palpables. E queste prove sono Ce n'est pas palpabili. des choses qu'on cherche pour voir si c'est ça ou pas. Non. Non sono cose che si deve cercare a lungo. Ça s'expose. Si vede. Et tout le monde voit. Tutti lo notano. Il y a des gens qui se cachent Alcuni si nascondono pour mener leur vie chrétienne. per dire che sono Et credenti. tu crains quoi? Di cosa hai paura? Jésus-Christ t'a justifié. Gesù ti ha Il faut giustificato. afficher. Lo devi mostrare. Il faut annoncer. Lo devi Il faut annunciare. prouver. Lo devi dimostrare. Il faut prouver que tu as changé. Devi dimostrare che sei cambiato. Il faut prouver que tu as changé de vie. Devi dimostrare che hai cambiato Il faut stile prouver di que, vita. il faut prouver que ton cœur a changé. Devi dimostrare che il tuo cuore è Il faut cambiato. prouver que tes péchés sont pardonnés. Devi dimostrare che i tuoi peccati sono Pour que ceux qui perdonati. sont autour de toi puissent voir ça. Affinché tutti coloro che sono intorno a te lo possano notare. La justification. La Ça giustificazione produit des fruits. produce dei frutti, Ça produit des effets. produce degli effetti, Ça influence le concerné. influenza la tua vita. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Et je crois que vous êtes justifiés ce soir. Io credo che siete giustificati stasera. C'est Jésus-Christ, c'est un cadeau qu'il donne. È un regalo che Gesù fa. Il faut accepter seulement. Lo dovete soltanto ricevere. Si tu acceptes, Se accetti, alors Jésus-Christ te donne sa justification. Gesù ti dona la sua Il giustificazione. finit tes péchés. Cancella i tuoi Il te peccati, pardonne. ti perdona. Et puis tes péchés sont pardonnés. Poi i tuoi peccati sono perdonati. Vous avez accepté Jésus, Avete accettato Gesù? que vos péchés soient pardonnés. I vostri peccati siano perdonati. Les anciens péchés sont pardonnés. Tutti i vecchi peccati sono Jésus a perdonati. enlevé ça sur vous. Gesù ha cancellato ogni cosa. Alléluia. Amen. Vous avez accepté Jésus. Avete accettato Gesù? Jésus a pardonné vos péchés. Gesù ha perdonato i Il vostri a enlevé peccati. ça dans votre vie. Ha tolto ogni cosa dalla C'est vostra le vita. diable qui les fait ramener. È il nemico che li riporta. C'est lui qui dit non, Dieu t'a pas pardonné. È lui che mette il dubbio nel tuo cuore. Mais sinon, quand tu acceptes Jésus-Christ, Però quando accetti Gesù le Cristo, péché est pardonné. i tuoi peccati sono n'as plus ces perdonati. péchés-là. Non hai più quei C'est peccati. terminé. È cancellato. C'est finito. È finito. Alléluia. Amen. Je vais vers la fin. Vado verso la fine. Vous allez me dire, mais je suis chrétien, c'est vrai. Voi mi direte, io sono credente, Mais il m'arrive souvent de commettre des fautes. però a volte sbaglio, cado. Ça aussi, c'est vrai. Anche questo è vero. Je suis chrétien. Io sono credente, Mais il m'arrive quelquefois de commettre des fautes. però a volte mi capita di cadere, di fallire. Et ces fautes-là, le diable les utilise pour me troubler, pour te troubler. E il diavolo si usa di quei momenti di debolezza per tormentarmi. Mais le sacrifice de Jésus-Christ est un sacrifice perpétuel. Ma la buona notizia che vi voglio dare è che il sacrificio di Cristo è un sacrificio perpetuo. Il efface les péchés d'avant.
cancella i peccati di prima et puis il efface les péchés de maintenant. e poi cancella i peccati di adesso. Alléluia. Amen. C'est un sacrifice éternel. È un sacrificio eterno, C'est un sacrifice perpétuel qui ne finit jamais. è un sacrificio che non ha fine. Donc même si tu es chrétien, Quindi anche se sei que credente, tu es converti, sei nato di nuovo, tu es né de nouveau, sei nato di nuovo. Jésus pardonne tes anciens péchés. Gesù ha perdonato i tuoi vecchi peccati. Maintenant que tu es chrétien, E adesso che sei il t'arrive credente, quelquefois par mégarde ti è capitato de commettre des péchés. di cadere, di commettere un peccato. Jésus-Christ pardonne aussi ces péchés-là. Gesù Cristo perdona anche quei peccati là. Il a fait ce sacrifice, c'est pour toute ta marche avec lui. Ha fatto quel sacrificio per tutto il tuo cammino con Lui. Seulement, je vais faire une précision. Però voglio precisare una cosa. Alléluia. Amen. Il y a péché, puis il y a péché. C'è peccato e peccato. Les péchés qu'on organise, I peccati che si premeditano. oh, voilà, préméditation, Oui. qu'on prémédite, I peccati premeditati. qu'on organise, qu'on Organizzati. prévoit. Organizzati. Ah, ces péchés-là, Pianificati. Ecco, je ne sais pas comment Dieu gère ça. Je ne sais pas comment Dieu gère ça. Io non so come Dio gestisce quei tipi di Tu peccati. es assis chez toi Sei seduto a casa et tu tua fais des calculs pour faire un péché. e poi ti organizzi per commettere un peccato. Bon, là, je ne peux pas te dire comment Dieu gère ça. Io non posso dirti in che modo Dio cura quei peccati Ça, c'est là. entre toi et Dieu. Questo è fra te e il Signore. Mais les péchés des chrétiens, Però il peccato di un c'est des credente, péchés qui surprennent. qualcosa che ti ha sorpreso, Tu n'as pas prévu ça. non lo hai previsto, Tu n'as même pas vu ça d'avance. non l'hai visto arrivare, Ça te surprend. sei stato sorpreso. On appelle ça tomber ou bien chuter. È quello che si chiama cadere, Par imprudence. per inadvertenza, Voilà, par indélicatesse. per una indelicatezza, non sei stato attento, Par imprudence, oui. Tu n'as pas prémédité. Tu n'as pas non préparé ça. lo hai Et preparato, puis ça t'arrive. non lo hai previsto e Se- poi è successo. Ces péchés-là, Quel tipo di les peccato, péchés qu'on n'a pas organisés, quel tipo di peccato che non è stato les preparato, péchés qu'on n'a pas prémédités, che non è stato premeditato, Jésus-Christ pardonne. Gesù Cristo li perdona. C'est la vérité. Questa è la verità. Sinon, on ne peut pas être chrétien. Se no non possiamo essere credenti. Un chrétien peut avoir des fautes dans sa vie. Può capitare che un credente sbagli, commetta uno Par sbaglio. imprudence, Se non è stato avvisato, ça peut arriver. può capitare. Mais Jésus-Christ pardonne ça. Ma Gesù Cristo perdona quel tipo Mais di pour que peccato. Jésus-Christ pardonne, Ma per fare in modo che il faut Gesù que toi, tu perdoni, ailles vers lui. bisogna che tu vada verso Il di faut que tu Lui. te procèdes devant lui. Bisogna che tu ti inchini davanti a Lui. Il faut que tu demandes pardon. Bisogna che tu chieda Il faut perdono. que tu implores. Bisogna che tu lo Il faut implori. dire, Seigneur, aie pitié de moi. Bisogna che tu dica, Signore, abbi pietà di Seigneur, me. pardonne-moi. Signore, perdonami. Seigneur, accorde-moi ta grâce. Signore, concedimi la tua Mais c'est ce que grazia. tous les chrétiens font. E questo è quello che fanno tutti i Même les hommes credenti, de Dieu font ça. anche gli uomini di Dio. Parce que le sacrifice de Jésus-Christ est perpétuel. Perché il sacrificio di Gesù Cristo è perpetuale, è Sì. perpetuo. Ce soir, Stasera Jésus te justifie. Gesù ti giustifica. Depuis que tu as accepté son nom, Da quando hai accettato il suo nome, depuis que tu as accepté sa parole, da quando hai accettato la sua il parola, t'a justifié. egli ti ha Et giustificato. depuis que tu marches avec lui, E da quando cammini con lui, les fautes qui te surprennent, que tu commets, quei peccati che ti sorprendono, Jésus aussi te pardonne. Gesù li perdona. Amen. Alléluia. Amen. C'est ça qui est notre salut. Questa è la nostra salvezza. Il est toujours à côté de nous. È sempre vicino a Et il noi nous accorde sa grâce. e ci concede la sua grazia. Et sa grâce là, fait en sorte qu'on se tourne vers lui. E la sua grazia fa in modo che noi ci rivolgiamo a Lui. Ça, c'est vrai. Questa è la verità, fratelli cari. Quelquefois, on se trompe. A volte sbagliamo, Quelquefois, on fait un mal. a volte commettiamo un torto, Quelquefois, on parle mal à quelqu'un. a volte parliamo in modo sbagliato, in modo negativo. Quelquefois, on ment. Il y a des gens qui mentent. Capita anche di Il mentire. est serré dans une situation. Ci ritroviamo con le spalle al muro Et puis, il a menti. e diciamo una bugia. Le Saint-Esprit lui parle. E lo Spirito Santo viene Ce attristato. que tu as dit là, c'est pas ça. Ti fa comprendere che quello che hai detto non è la verità. Quello che hai detto non è la verità. Et comme le Saint-Esprit te pousse,
E lo Spirito Santo ti spinge, Et puis il fait pression sur toi. fa pressione su di te Et puis il te dit ce que tu as fait n'est pas bon. e ti dice ciò che hai fatto è male, è sbagliato. Et comme tu es un enfant de Dieu E siccome sei un figliolo di et que Dio tu cherches ton salut, e che ci tieni alla ça salvezza, t'amène à la croix de Jésus. questo ti porta a prosternarti davanti alla croce di Tu te Gesù. prosternes, Ti prostri tu demandes pardon e chiedi et perdono le Seigneur te e pardonne. il Signore ti perdona. C'est ça la justification. Questa è la giustificazione. C'est pour les anciens péchés Per i vecchi peccati et puis c'est pour les péchés de notre marche avec lui. e per i peccati di tutti i giorni. De sorte que In modo che on puisse savoir que nous-mêmes, on n'est pas parfaits. anche noi possiamo ammettere e riconoscere che non siamo perfetti Et qu'on a toujours besoin de lui. e che abbiamo sempre bisogno del Signore. Je dis ça pour ceux qui sont surpris par les péchés. Io dico questo per quelli che a volte si ritrovano sorpresi da qualche peccato. Mais je n'encourage pas un chrétien Però non incoraggio un credente qui organise un péché, che organizza, si siede e premedita, qui calcule comment je vais faire. si mette a progettare, Il fait les plans a organizzare, a Le pianificare pour pécher. per andare a commettere il Ça, je ne peccato. sais pas comment Dieu gère ça. Io non so come Dio Je ne peux pas mentir. cura quel tipo di peccato. Parce que les questions du salut, on ne ment pas sur ça. Io non vi posso dire bugie, fratelli e Ce sorelle. n'est pas moi qui suis Jésus-Christ. Io non sono Gesù Ce Cristo. n'est pas moi qui suis mort à la croix. Non sono stato io a Moi, je morire suis alla là pour croce. expliquer la parole de Dieu que je connais. Io vi porto solo la parola di Dio. Mais celui qui organise les péchés Ma colui che pianifica il et qui les peccato fait, e poi Je ne sais pas. passa all'azione. mais ce que je sais, Ma quello che so c'est qu'un mal peut surprendre un chrétien. è che puoi essere sorpreso da qualche Un péché peut sbaglio. surprendre un chrétien. Un peccato ti può sorprendere. Là, tu t'en vas à la croix de Jésus. In quel momento vai alla croce. Et le sacrifice, ça a été fait depuis longtemps, mais ça existe encore. Son, Anche se, son effet existe encore. anche se il sacrificio è stato fatto da tanto tempo, ha ancora degli effetti oggi. Jésus-Christ nous justifie. Gesù Cristo ci giustifica. Et c'est une grâce qu'il nous a accordée. Ed è una grazia che ci ha Ce concesso. soir, il te justifie. Stasera Egli ti Il giustifica. pardonne ton péché. Perdona il tuo peccato. Parce que tu l'as accepté. Perché lo hai accettato. Parce que tu marches avec lui. Perché tu cammini con Lui. Parce que tu lui as donné ton cœur. Perché gli hai donato il tuo cuore. Parce que tu lui as donné toute ta vie. Perché hai rimesso la tua vita nelle Il sue pardonne tes mani. péchés anciens Perdona i tuoi vecchi et peccati il pardonne tes péchés d'aujourd'hui. e perdona i tuoi peccati di oggi. Et on ne sait jamais si demain un péché t'arrivait, Jésus-Christ aussi encore te pardonne. E non si sa mai, può darsi che domani ti capiti di peccare, anche domani Gesù ti Que perdonerà. Dieu te pardonne. Che Dio ti perdoni, Que Dieu pardonne tes che péchés. Dio perdoni i tuoi Que Dieu en peccati, pardonne tes fautes. che Dio perdoni le tue Et colpe qu'il renouvelle ton être intérieur. e lasciamo che Egli rinnovi il tuo essere Qu'il interiore renouvelle ta vie chrétienne. e rinnovi la tua vita Et qu'il te cristiana libère de tout péché. e che ti liberi da Et qualunque que tipo sa di grâce peccato repose sur toi. e che la sua grazia riposi su Je vous di te. remercie. Vi Je ringrazio vous donne rendez-vous la prochaine fois. e vi do appuntamento la prossima volta. Que Dieu vous bénisse. Dio vi benedica. On va se tenir debout. Ci alziamo all'impiedi, fratelli e sorelle. Alléluia. Amen. Alléluia. Merci Gesù. Nous allons prier le Seigneur. Chacun va prier le Seigneur. Vogliamo pregare il Signore, ciascuno Faut te pregherà remettre per entre se le mains du stesso. Seigneur. Io prego che ciascuno abbandoni la sua vita nelle mani del Signore. Quelque chose qui te concerne, tu pries le Seigneur pour cela. C'è qualcosa che ti riguarda, che ti sta a cuore, prega il Signore per questo. Alléluia. Alléluia. Mon âme te bénit, Seigneur. Mon âme te rend grâce et te glorifie. Au nom de Jésus-Christ. Louange à toi. Merci, Seigneur, pour ta grâce. Merci pour ta bonté. Au nom de Jésus. Alléluia. Merci, Seigneur, pour ta grâce. Merci pour ta parole. Que tu me sanctifies, tu me purifies ce soir. Tu laves mes fautes, mes péchés devant toi. Et que tu m'accordes la vie, Seigneur, la vie éternelle. Et que ta grâce repose sur moi. J'ai besoin de toi toute ma vie. Merci pour ta parole. Merci pour tes enfants. À toi la gloire, à toi l'honneur. Au nom de Jésus-Christ. Amen, alléluia. Louange à toi. Merci Gesù. Gloire te soit rendue au nom de Jésus-Christ. Gloria a te. Merci Seigneur. Alléluia. Merci Signore.
Si, c'est ça. Alléluia. Je vais prier pour vous. Je vais prier pour vous. Voglio pregare per voi. Et j'ai demandé un chant au groupe musical. Ho chiesto un cantico al coro. Je ne comprends pas toutes les paroles. Ils ont chanté, c'est l'avant-dernier chant qu'ils ont chanté. Ecco il re che viene, Gesù ritorna. Je ne comprends pas tout, mais c'est un chant qui m'inspire la joie. E questo cantico mi ispira parecchia gioia. Quand on chante un chant, ce n'est pas le fait de comprendre, Quando si canta un cantico non è tanto il fatto di comprendere, mais c'est ce que le Saint-Esprit te dit là, c'est ça qui est important. ma ciò che lo Spirito Santo ti comunica Alors, donc ils vont chanter tramite ce il chant. cantico è quello che è importante. Ils n'ont qu'à m'excuser de ce que je les fatigue. Dovete scusarmi perché vi stanco, Vous avez déjà fini de chanter, je vous demande encore un chant. vi chiedo un altro cantico, scusatemi. C'est ma première fois de vous demander cela. È la prima volta che vi chiedo questo. Donnez-moi la joie dans le cœur. Mettete la gioia nel mio cuore. Je vais prier pour l'Église. Voglio pregare per la Chiesa. Notre Dieu, notre Père qui est dans les cieux, Padre nostro che sei nei cieli, béni sois-tu ce matin, ce soir pour ta parole. sii benedetto stasera per la tua parola. Merci, ta parole est belle, La tua parola è bella, elle est grande, è grande, elle fortifie nos âmes. fortifica le anime nostre. Le diable, quelquefois, nous accuse A volte il maligno ci accusa des fautes que nous avons commises. di cose che abbiamo fatto, Il nous accable, ci il attriste, dérange notre vie. stanca la nostra vita. Mais ce soir, Ma ta stasera parole vient à point nommé la tua parola arriva pour nous dire que tu nous justifies par ton sang. per dirci che siamo giustificati tramite il tuo Tant que nous sangue. serons en toi, E finché saremo in te, tant que nous marcherons en toi, finché cammineremo con tant que te, nous serons avec toi, finché saremo legati a tu nous te, justifieras toujours. tu ci giustificherai Tu nous sempre, pardonneras ci toujours. perdonerai Tu sempre, nous accorderas toujours ta grâce. ci concederai la tua grazia. Ton esprit sera tout dans nos Il cœurs. tuo spirito sarà sempre Ta nei presenza nostri sarà cuori. toujours en nous. La tua presenza sempre in Bénis noi. ton église. Benedici la tua chiesa. Bénis tes enfants. Benedici i tuoi figlioli. Bénis ta parole en Benedici la tua parola nous. Et in délivre noi. nos âmes toujours. Benedici le anime nostre. Accorde ta grâce. Concedici la tua Au nom grazia. de Jésus-Christ. Nel nome di Gesù Que Cristo. ton nom soit béni. Il tuo nome sia Bénis ton benedetto. peuple. Benedici il tuo popolo. Au nom de Jésus-Christ. Nel nome di Gesù Cristo. Alléluia. Amen. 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 Que Dieu vous bénisse. Dio vi benedica. Que Dieu vous garde. Dio vi custodisca. On écoute le groupe musical Amen. et puis je laisse la parole au pasteur. Lascio la parola al pastore. Je vous donne rendez-vous la Trapazzano. prochaine fois. Vi do appuntamento la prossima volta. Veuillez vous asseoir. Accomodiamoci, fratelli e sorelle. Alleluia. Amen. Ci vogliamo alzare mentre che il fratello Daniele, i musicisti iniziano a intonare la melodia e a breve canteremo quindi questo cantico per far sì che il pastore ospite possa tornare a casa gioioso attraverso le note di questo cantico. Tutte le parole il pastore Mao non le conosce, come ha detto, però nello spirito sentirà che diremo qualcosa di importante. E ciò che diremo è che, come abbiamo accennato precedentemente, gloria a Dio, il Re viene e torna per me. Per me. E affinché la gioia del pastore Mao, del pastore Petagu e la mia gioia sia completa, mi auguro che tutti quanti possiamo dire seriamente e sinceramente: gloria a Dio, il Re torna per me. Solo così sarà la nostra gioia completa. Però, per vivere appieno la giustificazione, lo devi invocare il Signore e lasciare ogni peccato, gettarlo ai piedi del Signore. Quindi se, come è stato fatto l'esempio, hai il vizio del fumo, da oggi non si fuma più. Hai il vizio del bere,
da oggi non si beve più. Lascerai ogni cosa e non farai fatica perché Cristo opererà in te. Cristo opererà in te. Vi sia dunque noto, fratelli, che per mezzo di Lui vi è annunciato il perdono dei peccati. Quindi mentre canteremo il cantico, il pastore ha pregato, desideriamo che avvengano dei miracoli in mezzo di noi e qualcuno possa essere salvato nel nome prezioso di Gesù e tornare a casa una nuova creatura. Amen. Cantiamo. Oh, alleluia. Oh, grazie Gesù. Oh, che giorno di vittoria, il Signore viene dal cielo, coi redenti d'ogni tempo, i risorti suoi fedeli, e mutati in un momento, noi viventi ci uniremo con Gesù glorificati, tutti insieme saliremo. Ecco il Re che viene, Gesù ritorna, odo il suono della tromba, il suo volto mirerò. Ecco il Re che viene, Gesù ritorna. E chi può dirlo? Gloria a Dio, egli torna per me. I salvati dal Signore, peccatori resi santi dal potente Dio amori, guariti e ristorati d'ogni lingua, d'ogni età, rivestiti son di gloria, di giustizia e santità. Ecco il Re che viene, Gesù ritorna, odo il suono della tromba, il suo volto mirerò. Ecco il Re che viene, Gesù ritorna, gloria a Dio, egli torna per me. Oh, miriadi di redenti, vedo già marciar lassù, poi dinanzi al tron prostrati, essi adorano Gesù. Quale festa su nel cielo, canta già il celeste cor, a colui che ci ha salvati, amen, sia la gloria, sia l'onore. Ecco il Re che viene, Gesù Ritorna, odo il suono della tromba, il suo volto mirerò. Ecco il Re che viene, Gesù ritorna, gloria a Dio, gloria a Dio, egli torna per me. Ecco il Re A Dio la gloria. viene, Grazie Gesù ritorna, odo il suono della tromba, il suo volto mirerò. Ecco il Re che viene,
gloria. A Dio la gloria.